Dos biaha pa aña nos tin EPCO, cual ta e reunion entre parlamentonan di Reino, y semper prome cu e reunionnan aki cuminsa nos tin un dia unda cu e islanan Aruba, Corsou y Sint Maarten ta bin hunto den un tripartit pa asina nos prepara pa locual cu ta e EPCO benidero cual ta mañan nos lo inicia pa cu esaki. Varios topico cu ta bin dilanti entre nan por ehempel e geschillenregeling cu ta uno cu ta bin hopi repetitivo. Y awe por fin a yega na un acuerdo cu e ultimo proposicion of e ultimo draft cu Aruba a prepara ta bay wordo probablemente ora nan bira e final, pero ainda tin algun ya discusion pa hiba pa cu esaki. Pero fuera di esey tambe topiconan manera entre otro e retonan cu nos tin cu studiantenan pa haya nan bek na nos islanan, kico na e momento aki nos ta wak cu ta stroba nan di tuma e desishon, nos a papia di bibienda, nos a papia di studielening, pero un punto hopi importante Speed, hopi biaha komo miembro di parlamento, nos ta papia di e problema, ban pone kiko nos por hasi kurativamente, pero mi a trese esaki tambe dilanti awe den e seshon pa nos kuminsa papia, hopi importante di e parti preventivo, Prepará e hóben ku ke bai studia afó di antemano kiko eigenlijk ta idealmente pa e bai hasi ku lo por krea mas oportunidat pa un dia bin kas bèk. Hopi di nan ta bin hasi eskohensia di estudio, kambia na kaminda. Kòrda ku e mundu i Hulanda ta desaroyando su mes asina lihé ku e kantidat di tipo di estudionan ku ta wòrdu ofresí kinan Tin tópikonan ku kisas, por ehèmpel, ban menshoná artificial intelligence mes, bira un ingeniero riba e área digital ku kisas e hopi tin hopi gana di studia pero na final di dia difísil pa nos pais chikitu ku nos ta ofresé un trabou ku e lo ta deseá di haya. Dus ta tópikonan tambe manera persoonsgegevens nos tin na e momento aki riba nivel di Reino. Ta tratando un consensusrijkswet pa locual cu ta proteccion di data di tur ciudadano cu lo mester bin un aansluiting. Esey tambe ta un topico cu nos a papia basta uitgebreid riba dje awe. Y por ultimo tambe fondonan. Aruba, islanan den Reino, nos tin como islanan chikito, nan ta yama nos Small Islands and Development States, semper necesidad pa fondonan y afuera di locual cu gobierno tin. Hopi biaha nos tin toegang, manera nan ta bisa, Na fondonan por ehèmpel di Europa i tambe Hulanda resien a krea un fondo riba e área di enseñansa unda ku a krea oportunidat ku den Reino mes tambe studiantenan por interkambiá bai por ehèmpel di un universidat pa otro. Pero esaki ta di enseñansa so, tin hopi otro oportunidatnan riba diferente área i nos tin ku siña kapitalisá riba esaki. Pero pa nos kapitalisá riba esaki, Nos mester tin tambe un bon struktura hinká den place ariba e proseso pa yega na e fondonan aki. Ora bo tin ku hasi un aanvraag, anto kiko ta eigenlijk unda nos tin ku versterk otro i unda nos por yuda otro den Reino pa hasi esaki mas faktibel pa pa e islanan. Ke men manera mi ta menshoná vários tópiko nos a papia di dje awe i den preparashon klaro pa mañan mi ta kere ta bira un wikènt hopi interesante lokual ku Mi tin ku bisa si tabata awe tòg hopi positivo den e sentido ku, por ehèmpel, ariba e tópiko di studiante mes, ya nos ta wak tabata tin rapòrtnan ku a wòrdu publiká den pasado, nos a wak ya kaba tabata tin adelanto, por ehèmpel, ora ku ta yega na diskushon di BSN-nummers en dergelike, awor aki ban pa e next step. Dus, Tòg mi ta bisa ta ta bon si òf ta sinti positivo ora ku bo ta wak por ta adelantonan ta pasa poko poko, pero nan ta pasa i nos ta komprondé otro ora ku nos ta hunto na mesa. Ya, awor pero ku e studiantenan ku ta sali for di Aruba pa bin studia i na kaminda nan no ta bin bèk pasobra sea nan ta haña un salario mas halto òf nan ta mira desaroyonan na Aruba kaminda ku tin biaha si ta den aparato gubernamental òf si ta den sektor privá por ta nan kier un mihó pago pasobra kinan nan ta ofresé mihó. Of tambe den e aspecto di gubernamental, bo ta sinti tin biaha cu friends and family cu menos educacion tin preferencia? Tin hopi motibonan pakico cu hopi biaha mi mes antes, ta bisa antes ya ya dies aña pasa, como studiante bo ta tuma en cuenta na momento cu bo ke tuma e decision ey. Uno, e trabou, e entrada, di dos, bibienda, mi tin cu bay cas bek seca mama cu papa con mi ta cuminsa, dus e stap eynan, si kisas kinan bo ta biba hopi mas independiente, Bo tin tambe entre otro e oferta no di trabou y Asina nos por menciona lista di motibonan. Mi ta kere locual cu nos tin cu enfoca riba dje un biaha mas, no solamente atende cu locual cu ta purba atrae nan, pasobra recorda Aruba a bin cu iniciativa den pasado tambe, entre otro pa duna un recorte, si bo bin bek Aruba segun mi si mi no ta ekiboca, den cinco aña cu bo caba di studia bo ta haya un recorte di te cu 30% ariba bo Arubalening. Ta iniciativanan cu a wordo tuma, pero obviamente esnan no ta suficiente tampoco. Tin hopi mas ta kom ter sprake ora cu pa bo tuma e decision pa bay bek. Y mi ta kere sigur, locual cu Speed ta referi na dje, kico eigenlijk ta e gevoel di stabilidad cu Aruba na e momento aki ta ofrece na e hoben. No solamente bo ta bisa oke, bo sa, mi no ta worry cu mi ta bay gana menos, mi ta bek cerca mi famia, pero kico Aruba ta inspirando mi cune? Anto na e momento aki esey no ta bibando manera cu idealmente nos kier pa e biba cerca e studiantenan na Aruba. Aruba tin hopi reto y e no ta na e momento aki inspirativo tampoco. Y berdad mi tin cu bisa tambe hopi biaha bo ta scucha tambe cu ya bo sa dificil pa ami haya un trabou si mi no conoce cierto hende, dificil pa mi haya un trabou si mi no wordo yuda door di cierto hende. Y esey ta un mentalidad y un sistema cu nos tin cu cambia pasobra nos tin cu reconoce nos hendenan pa nan capacidad y nos tin cu laga favoritismo un banda, esey ta sigur. Pero bayendo bek na e parti di nos ta papia hopi di e reto, e problema, pero tambe nos tin cu enfoca pa esakinan no keda ripiti, pasobra si no aki dies aña nos ta kina atrobe den tripartit papiando di e mesun problema. Dus con nos ta bay ataca esaki preventivamente pa cuminsa un miho guia p'e studiante, por ehempel ariba su richtingnan di estudio. Ban pone Aruba awor aki den e komende dies añanan ta bai tin mas desaroyo hotelero. Ok, nos sa ku nos ta bai tin mester riba e área hotelero, tanto hende e kapasidatnan aki i a base di esei nos ta bai duna nan e guia pa ora nan hasi un eskohensia di estudio nan tin mas tòg un garantia i nan sa tambe kiko ta spera nan ora nan kaba di studia. Pero tin hopi hopi otro desaroyo ku tin impakto. Speed mi ta menshoná algu ku nos a trata den Parlamento di Aruba, por ehèmpel e Lei di Normering Topinkomens, e LNT. Na sierto momento nos a hiba un bataya grandi den Parlamento pa habri wowo di gobièrnu ku momento ku bo introdusí un lei asina e E efecto ke ta crea ariba tur e e laagnan zeg maar den un compania, na cierto momento bo ta capi bo ta cap, bo ta capitalisa y bo no por crece mas financieramente of salarial den diferente departamento, cual no ta bay haci e ora nan e area of e e esaki aantrekkelijk mas pa bo atrae hende profesional. Ban pone cu bo mester un ingeniero, ingeniero ta bisa bah mi por bay traha pa un compania estatal si m'a cap mi salaris y mi sa cu mi no ta bay crece mas Pasobra mi no por surpasá sierto salaris dor ku a bin un lei ku e direktor por gana máksimo, pero tin un efekto pasobra si no bo ta bai haya un manager ta gana mas ku e direktor. Pero kiko bo ta hasi? Bo ta kibrando poko poko bo ekonomia tambe pasobra bo ta bo ta kriando mas brain drain. E hóben ei lo bisa wèl mi ta bai buska kisas un oportunidat den sektor privá i si e no hay'é wèl mihó mi keda afó. Mi no ta bai bin Aruba bèk pasobra kiko Aruba ta ofresé mi? Hopi biaha leinan ta wòrdu pasá anto nos no ta midi e impacto real di kiko esaki por ocasiona riba un termino mas largo. Y den e caso aki mi mi por recorda pueblo si con hopi nos a lucha e tempo ey pa habri gobierno su wowo cu e ley aki oki nos ke comprende cu bo ta bisa tin salarionan exorbitante pero pasando un ley asina bo ta realisa bo mes ki efecto e ta bay tin den e companianan aki y esaki ta ehempelnan di desaroyonan cu por manca nos y no ta atractivo pa un hoben bay bek Aruba.